Funçoza. Onıñ içün bizge kerek olacaq funçoza vermeşeli, biber, sarı ve qırmızı hıyar, tavuq eti, soğan ve aş terbiyesi. Funçozanı sıcaq suvça qoyıp haşlatamız. Mana böyle doğram. Uzun etip doğraycaqmız, e? E, amma pıçaqnen yavaş kerek olmağa. Mana etimiz kesilmiş, azır. Etni biz qavuracaqmız soğannen beraber. Mana biz doğradıq hıyarlarımıznı ve endi qırmızı ve sarı biberni kesecekmiz. Bölem bölemiz, baq, abem bölemiz. Bölem. Ve episini soñ vermişelimizge qoşacaqmız, e? Soğanı men özüm doğrayım, çünki Edem paşanıñ közleri açtı. Mına, aziz dostlar, biz soğannı ve tavuq etini qavurdıq. Ve birinciden onı sepecekmiz, çünki o sıcaq. Qoşacaqmız vermişelge. Soñra mına kelecek, kerek olacaq qara biber ve. Maydanoz. Evet. Mına böyle bir dülber, lezetli salata ola bizde. Endi alamız. Aş terbiyesi, priprava eken. Evet. Mına, aziz dostlar, biz episini qoştıq. Endi eñ esası, qarıştıramız. Başlaymız. Ellerimiznen. Mına salatımız azır. Endi kerek biraz turmağa, episi içine çeksin ve aş tatlı olsun, aziz dostlar.